Jornalista no mós jornalista sira ne'ebé mak sei iha kotuk, halo favór bele aproxima mai kadeira ne'ebé sei mamuk hela. Husu respeita, por favór, aproxima mai kadeira sira ne'ebé sei mamuk. Ka Indra, halo favór mai, Maun Espíritu Santu. Maun David. Maun David ho Kaka Ina. Halo favór mai oin. Señór Rigoberto, halo favór bele mai oin, Señór Rigoberto. Maun Horácio. Exelénsia Ministru Matcoms, Reverendísimu Amu Venâncio, ita hahú ita-nia serimónia reflesaun ba lokraik ida-ne'e. Ha'u tempu tuirmai ha'u konvida ho respeita maun Ote atu mai hato'o liafuan badak ruma, no liafuan benvindu ba ita hotu. Tempu tomak ha'u entrega, maun Ote. Lakon karik, tenke aas tan. Di'ak, obrigadu ba MC. Ministru Mapcoms, mak ami respeita, Amu Venâncio, mak ami respeita, kolega líder organizasaun jornalista sira ne'ebé marka prezensa lokraik ne'e, i mós diretór ezekutivu Konsellu Imprensa, no mós asesór sira, diretór jerál karik ne'e, no mós jornalista sira hotu, senior sira, eis-jornalista, no mós estajiáriu sira, no jornalista sira ne'ebé foin hahú. Lokraik di'ak ba ita hotu. Dala ida tan, lokraik di'ak ba ita hotu. Di'ak, obrigadu ba ita-boot sira-nia prezensa. Molok ita hahú ita-nia serimónia ida-ne'e, ha'u hakarak introdús uitoan kona-ba background husi tanba sá mak ita hamutuk iha fatin ida-ne'e. Hanesan ita hatene, jornalista ohin loron iha ita-nia rai, la'ós ita sura ona ho grupu ida ka rua, maibé ita temi ona hanesan komunidade boot ida. Tuir dadus ne'ebé Konsellu Imprensa iha, sira ne'ebé mak rejista ona iha Konsellu Imprensa kuaze 600 ona. Signifika jornalista sira ne'ebé mak hetan ona rekoñesimentu husi governu ka estadu, mak 600. Maibé, além de 600 ne'e, ita iha ema barak tiha ona, kuaze rihun tiha ona, mak agora hala'o hela knaar iha média oioin, iha jornál, iha rádiu, no mós iha televizaun. Tinan-tinan, ita sempre liu buat ida naran tinan foun no Natál. I ita-nia esperiénsia kada tinan, sempre Ministru Mapcoms ou Secoms ou Konsellu de Imprensa mak organiza sorumutu hanesan ne'e. Foin daudauk, liuhusi grupu ida, naran grupu jornalista antigu, ami soe ideia ida, oinsá mak jornalista sira bele organiza an rasik atu bele komemora loron ida-ne'e, maibé tempu hanesan ita halo atividade ida reúne amizade, no mós koko rona took reflesaun ba tinan 2023. Ita tenke hahú ona inisiativa hanesan ne'e. Tinan 22 tiha ona, ita labele kontinua moris iha tendénsia ida ne'ebé agrupadu. Por ezemplu, ha'u jornalista ida-ne'e, ha'u jornalista ne'e. Ita tenke iha unidade ida. Tanba ita-nia luta ne'e ida de'it. Luta ba liberdade imprensa, luta ba liberdade opiniaun. No mós luta atu hametin Estadu demokrátiku. Tanba ne'e ha'u-nia mensajen importante ne'e mak ida-ne'e. Ita tenke kontinua unidade. Ita tenke kontinua iha amizade. Ami sira ne'ebé uluk tiha ona, sai hanesan jornalista, ha'u rasik kuaze tinan 34 tiha ona iha área ida-ne'e. Maun Espírito liu tiha ha'u kalu kuaze tinan 5 uitoan hanesan ne'e. Ami kontinua luta ba média iha Timor. Ohin loron ita bele haksolok. Se tinan 2004 ha'u dehan, iha momentu ida ha'u hakarak haree 2004, grupu oan ida entrevista diretór STAE, mesak jornalista oan de'it, la iha jornalista senior ne'e. Ohin loron ita bele sura ema barak loos. Ya, balu ne'ebé uluk ita treinu, sai tiha ona treinadór, balu harii rasik sentru jornalizmu rasik, balu harii tan média tan, koko atu di'ak liután Timor Post no jornál sira seluk. Ida-ne'e mak ita luta. No ita-nia luta seidauk hotu. Média sira Timor iha munisípiu hotu-hotu sei mamuk hela. Ema barak kestiona kona-ba ita-nia kapasidade atu disemina informasaun ba públiku. Tanba konsentra liu Dili. Tanba ne'e mak husi imi sira ne'ebé mak agora tama ona iha área ne'e, uza oportunidade ne'e la'ós tanba atu hodi buka naran, atu haksoit fali fatin seluk, maibé uza ida-ne'e hanesan votus ida. Ita kontribui ba ema barak. Ita jornalista nia puncak mak ida-ne'e, lia loos. Dadus, informasaun nia puncak mak ida-ne'e, lia loos. Lalika preokupa ho ita atu riku ka la riku, importante mak ita buka lia loos. Ajuda populasaun sira, lori populasaun sira hakbesik an ba sira-nia líder sira, ita mós buka líder sira hakbesik an ba populasaun sira, ida-ne'e mak ita-nia área, kontinua ida-ne'e. Ha'u hakarak tinan oin, organiza ida-ne'e di'ak liután, halo boot di'ak liután. La'ós de'it hanesan ne'e, kada fulan haat, ha'u hakarak jornalista sira organiza eventu ida, halo tour press, press tour, ba munisípiu sira. Kada fulan haat, tinan ida halo dala tolu. Buat ida ne'ebé ami halo tiha ona tempu Indonézia, ami halo hanesan ne'e. Saida mak imi tenke halo iha munisípiu mak ne'e, organiza an, vizita munisípiu, halo jogu, introdús mundu jornalizmu, esplika ba populasaun sira kona-ba ita-nia nasaun, kona-ba estadu, kona-ba programa dezenvolvimentu, buat barak mak ita kontribui. La'ós ita diskute de'it kona-ba sé mak ha'u, sé mak ó, ha'u profisionál ka la profisionál, ne'e la'ós ita-nia kestaun. Profisionalizmu ema ida la'ós haree husi tinan hira nia sai jornalista. La'ós haree husi ema ida bele lori ema ida ba tribunál, ne'e mak profisionál, la'ós hanesan ne'e. Profisionál adalah karakter ema ida-idak nian. Jornalista ne'e tenke iha karakter. Entende ida-ne'e, profisionál la'ós tanba tinan barak iha área jornalizmu. Profisionál la'ós tanba nia konsege lori ema ida tama tribunál. La'ós ida-ne'e. Nia sasukat mak jornalista ne'e iha karakter profisionál. Nia servisu tanba uza duni étika jornalizmu mak halo servisu. Entende ida-ne'e. Para labele halo diskusaun arbiru iha kalangan masyarakat awam. Orsida masyarakat awam bele entende buat seluk, ya. Entende ida-ne'e. Jornalista lia loos, jornalista profisionál la'ós tanba nia tinan barak, la'ós tanba nia konsege lori ema ba tribunál, maibé jornalista ida ne'ebé iha karakter, ko'alia lia loos de'it, loos ka lae. Depois, halo atividade tuir kódigu étika jornalista. La kleur tan, ha'u husu lisensa ba diretór ezekutivu, só para informa de'it, la kleur tan, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste sei hili sira-nia ema ida atu bele troka pozisaun maun Gil Guterres nian ba Konsellu de Imprensa. AJTL koko halo diskusaun didi'ak ba, hili imi-nia ema ida didi'ak ba, para reprezenta jornalista sira hotu ba iha Konsellu de Imprensa. Lalika dúvida ho AJTL, lalika dúvida ho Konsellu de Imprensa. Labele halo gap entre Konsellu de Imprensa ho organizasaun jornalista sira. Tanba Konsellu de Imprensa nia parseiru mak ita, ita nia parseiru mak Konsellu de Imprensa. Obrigadu barak ba imi-nia prezensa. La kleur tan ita kolega sira sei mai halo nakonu fatin ida-ne'e, orsida karik sei iha acara bebas ruma karik, dansa tuir imi-nia hakarak, to'o kalan. Husu deskulpa ba ha'u-nia liafuan sira. Obrigadu barak. Obrigada ba maun Oteliote, ne'ebé hato'o ona liafuan benvindu ba ita hotu. Tuirmai, ita tama ba reflesaun. Mas ha'u haree, deskulpa, mas haree hanesan jornalista sira la semangat liu. Ami sira eis sira-ne'e mak semangat fali. Tenke semangat, ha'u haree ohin maun Oteliote ko'alia mengebu-ngebu, ko'alia fó loos be hanesan harapan loos dehan jornalista sira agora tenke unidu, jornalista sira agora tenke halo buat ruma, sira imi nonook de'it, firme de'it. I keta ami-nia tempu uluk hanesan ne'e, ami akan, wow, ruangan ne'e bele nakfera tanba merasa dehan, wah, ami jornalista duni, ne'ebé mak bele halo duni, ne'e ka? Mas ami-nia tempu liu tiha ona, agora ami eis tiha ona. Di'ak, agora ita tama ba reflesaun. Ha'u tempu tomak, ha'u sei entrega ba Reverendísimu Amu Venâncio Pereira atu halo reflesaun ba ita hotu. Tempu tomak ha'u entrega, Amu. Halo favór. Sin. Entaun, ita hamutuk, ita halo sinál vitória, sinál resureisaun, sinál fiar ita-nian, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Ita nonook lai 1 segundu, invoka atu Espíritu Santu invade ita-nia prezensa, ita-nia ser, no ita-nia an tomak, liuliu atu Espíritu Santu invade, domina, no marka ninia prezensa iha ita-nia fuan. Ba jornalista hotu-hotu rai Timor nian, jornalista hotu-hotu mundu tomak nian, ne'ebé mak luta ba verdade, luta ba justisa, luta ba moris hamutuk ida ne'ebé mak di'ak, luta ba liberdade povu nian, mundu nian, umanidade nian, be mate ona, liu ona ba mundu seluk, ita reza ba sira: Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso, entre os esplendores da luz perpétua, descansa em paz. Amen. Ba sira hotu, imi hotu ne'ebé mak sei hala'o nafatin imi-nia misaun haklaken Maromak nia reinu liuhusi mundu jornalizmu nian. Maromak haraik bensaun ba imi hotu. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus, Nossa Senhora, Mãe da Comunicação, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Entaun, respeitu tomak ba señór ministru, ba imi diretores barbarak, DG barbarak, husi Ministériu Komunikasaun nian, no mós imi jornalista sira, televizaun nian, rádiu nian, ou jornál nian, ha'u sente privilejiadu simu konvite husi señór Francisco, husi televizaun GMTV nian husu, dehan karik ha'u iha tempu, bele mai halo reflesaun badak hamutuk ho hanesan uniaun jornalista sira-nian ka unidade mundu komunikasaun, mundu sosiál, komunikasaun sosiál iha ita-nia rain. Ba ha'u priviléjiu boot, i parabéns ba ideia ida-ne'e, atu imi hotu-hotu iha nafatin hanesan espíritu uniaun nian ida, espíritu abertura nian ida, atu reflete hamutuk kona-ba misaun importante ida ne'ebé mak ohin señór dehan ona, oinsá ita hadi'a, habelar Na'i Maromak ninia reinu, valores umanu nian, liuhusi mundu komunikasaun, mundu jornalizmu, rádiu, televizaun no jornál. I parabéns ba imi hotu, sente tebes konsoladu, priviléjiu ba ha'u. Biar ba ne'e foin primeira vez, é sempre um bom sinal ba ita, buat ruma iha moris ne'e, i tenke hahú ho ida primeira vez. I se iha segunda vez, se iha terceira vez, se iha vezes seluk ne'ebé mak sei tuirmai. Entaun ne'e é já uma graça. Imi permite ha'u hakarak halo rezumu husi evanjellu rua ne'ebé mak ha'u gosta tebes, atu uza hanesan fontes ha'u-nia reflesaun nian, ba imi hotu, jornalista sira, ou señór ministru, husi Ministériu Komunikasaun, iha momentu ida-ne'e. Evanjellu ida mai ha'u, be sai hanesan fonte espirituál ba ha'u-nia reflesaun hakarak fahe ba imi hotu, foti kedas husi Evanjellu iha loron wainhira Igreja Katólika selebra festa bolu naran Epifania do Senhor. Katak Na'i Maromak hatudu nia an, i três reis magos, liurai na'in-tolu bá husi Oriente, lori sira-ninia rikusoin, lori buat ida naran ouru ka osan-mean, lori mina-morin, no lori insensu. Atu bá hasoru Jesus ne'ebé mak moris iha Belém. Tradisaun Epifania do Senhor ne'e, iha Igreja Ortodoxa é próprio Natal. Sira selebra Natal, normalmente, tradisaun ortodoxa nian, iha 6 de janeiro. Igreja Katólika ita-nian, ita selebra 24 no 25. Agora, oinsá mak ita haree Evanjellu ida be os três reis magos, ho sira-ninia rikusoin, sira la'o husi Oriente, atu bá adora, atu bá hatene, atu bá hadomi, atu manifesta sira-ninia fiar ba Jesus ne'ebé mak nasidu ka moris iha Belém, ba ita sai tebes hanesan reflesaun espirituál ba imi jornalista sira. Tanba saida mak ha'u prefere, de facto ke iha Bíblia Sagrada, iha fontes barak ne'ebé mak hada'et ho mundu komunikasaun, mundu jornalizmu nian. Maibé tanba ita foin remata festa Natál, festa Tinan Foun, ha'u hakarak hanesan refreska fila fali ita-nia pensamentu espirituál kona-ba períodu festivu Natál no Epifania nian. Iha Evanjellu, reis magos na'in-tolu bá vizita Jesus kosok-oan moris iha Belém, sai hanesan símbolu boot ida ne'ebé mak fó orientasaun ba sira, é própria estrela. Fitun. Fitun husi lorosa'e nian. Sira na'in-tolu haree tuir fitun. Fitun ne'e de'it mak fó dalan ba sira, hatudu sinál, fó hanesan iha língua navegasaun nian, bahasa Indonesia kompas. Katak hatudu, atu bá norte, atu bá oeste, atu bá orientál, atu bá loos, fitun ne'e mak sai hanesan símbolu. Iha mundu komunikasaun, hakarak ka lakohi, iha mundu de agora, jornalista sira, mundu jornalizmu nian, tantu husi televizaun, tantu husi rádiu, tantu husi jornais, através de ita-nia eskrita sira, hakarak ka lakohi, mundu jornalista nian, mundu jornalizmu nian, tenke sai uma nova estrela iha mundu modernu. Ne'ebé hada'et ba símbolu estrela ne'ebé mak leno dalan, e ao mesmo tempo mós leno fuan, e ao mesmo tempo mós fó konviksaun ba três reis magos, atu lalin malu, atu lori malu ao encontro do Senhor iha Belém, ba ita sai kedas hanesan reflesaun importante ida ba mundu jornalista nian. Oinsá mak jornalista ida ho ninia profisionalizmu, ohin señór dehan, ko'alia kona-ba justisa, ko'alia kona-ba lia-loos, ko'alia kona-ba valores, ko'alia kona-ba dignidade umana, oinsá mak jornalista ida iha mundu komunikasaun sosiál, iha mundu modernu, sata nasaun sira ne'ebé mak foin dezenvolve, hanesan Timor, foin 20 anos independénsia, buat lubuk boot ida, jornalista sira iha tebes papél importante. Atu sai estrela do Oriente, atu sai estrela da orientação, atu sai estrela da união, atu sai estrela da convicção, atu sai estrela da certeza. Entaun, iha ne'e, kuandu sira na'in-tolu to'o ona iha fatin ne'ebé Na'i kosok-oan moris bá, sira kontente tebetebes. Katak mundu jornalizmu lori ita, lori sosiedade ida, lori povu ida, lori nasaun, lori igreja, lori mundu, lori umanidade, atu bá hasoru malu ho konteúdu de vida é próprio Jesus. Ho konteúdu de vida é próprio Maromak ne'ebé mak enkarna iha Jesus Kristu nia pesoa, tuir ensinamentu doutrina Igreja Katólika nian. Katak mundu jornalizmu iha aspetus hotu-hotu, Indonézia nia lian memainkan peranan penting atu hatudu verdadeira verdade kona-ba moris. Entaun, iha ne'e furak tebetebes atu imi reflete hamutuk. Ha'u hanesan jornalista televizaun nian, ha'u hanesan jornalista jornál nian, ha'u hanesan jornalista rádiu nian, ha'u sai tebes estrela orientadu ida-ne'e ka lae. Fó konviksaun ba ema katak haloos buat ne'ebé mak la loos, hatuur buat ne'ebé mak kleur. Hanesan kedas iha istória João Batista, nia mai uluk molok Jesus mai, atu prepara mundu atu kondisiona, situasiona moris umanidade nian preparadu, moris iha loos, moris iha buat ne'ebé mak naroman, moris iha buat ne'ebé mak moos, molok Jesus mai. Mundu jornalista nian mak ida-ne'e. Atu halo sasán sira. Katak tama ho asuntu lei atu jornalista sira iha tebes liberdade interiór ida atu manifesta ka sira-nia an, sira kaer loos de'it ba lia-loos divina iha sira-nia konsiénsia. Jornalista ida mak buka rikusoin, buka atu hariku an, entaun difisil tebetebes. Iha mundu jornalizmu nian, jornalista sira-nia rikusoin mak saida? Mak sira-nia esperiénsias, mak sira-nia kontaktu diretu ho moris povu ida nian, ho sosiedade ida nian, ho nasaun ida nian. Sira-nia leitura loroloron, sira-nia eskrita loroloron, sira-nia reflesaun loroloron, mak realidade da vida do povo. Horisehik, komunidade, estudante, intelektuais sira ne'ebé mak uluk ba eskola iha Bandung, tempu Indonézia nian, sira lubuk boot ida, mesak pessoas camadas intelectuais, sira halo sira-nia enkontru dehan ba dala uluk mós iha Metiaut. Primeiru enkontru dos estudantes timorenses ne'ebé mak estuda iha Bandung, ka iha Jawa Barat, durante tempu Indonézia ukun ita, no mós durante ita merdeka. Ha'u dehan ba sira, buat tolu ne'ebé mak ha'u fahe liuhusi espiritualidade Inasiana nian, atu oinsá mak ema sira be dehan ka hanaran sira-nia an, hanesan pessoas camada intelectual atu implementa sira-nia moris. Ha'u dehan ba sira iha Metiaut horisehik, tenke iha kapasidade de imajinar. Intelektuál ida, nune'e mós jornalista ida, tanto por escrito, tanto por dizer, comunicar, e tanto por mostrar imagens, nia tenke imajinasaun. Imajinasaun kona-ba alma de um povo. Imajinasaun kona-ba a orientação de uma sociedade. Imajinasaun kona-ba buat ida bolu naran certeza de vida de um povo. Liafuan hirak ne'e sai portugés lalais liu, o teto mak komplika fali ita. Entaun, nia tenke imajinasaun. Se nia karik imajinasaun, jornalista ida tenke kapasidade de leitura. Nia tenke lee barak. Nia tenke lee barak. I jornalista ida mós tenke aprende hakerek hela de'it. Hakerek hela de'it. I jornalista tenke iha kapasidade, bahasa Indonesia dehan pemilihan kata yang tepat, pemilihan kalimat yang benar. Maun Expedito iha ne'e, nia espertu liu ha'u, no imi lubuk boot iha ne'e, jornalistas ne'ebé ha'u koñese desde ha'u sei ki'ikoan semináriu tempu Indonézia nian, katak buat sira ha'u dehan daudaun ne'e faz parte de imi-nia moris loroloron. Memilih kata yang tepat untuk menulis, memilih kata yang tepat untuk menyatakan, memilih kata yang tepat untuk menggambarkan situasi. Selain konsekuénsia, bele destrói vida jornalista ninian, ou bele mós dezunifika a vida de uma sociedade. Entaun, a imajinasaun jornalista ninian mós importante. I tuirmai, jornalista ida tenke kapasidade de kontemplar. Hanesan mós intelektuál ida. Se la iha kapasidade atu kontempla, difisil ba nia atu halo buat ida bolu naran hipóteze ka rezumu husi ninia leitura ne'ebé mak nia simu, nia hetan no nia lee. Nia tenke kapasidade atu kontempla. Nia tenke iha buat ida bolu naran prioridades A, B, C. Planu A, B, C. Tanba ne'e mak iha mundu jornalizmu hada'et liafuan kontemplasaun, um bom jornalista, uma boa jornalista é sempre ativa. Ativa intelectualmente, ativa culturalmente, ativa espiritualmente e ativa politicamente. Ativa. Se nia la ativa, nia kakutak la ativa, nia konsiénsia la ativa, kapasidade kontemplativa nian la funsiona. Nah, jornalista sira, hakarak lakohi husi ninia ativa ne'e, nia hatama nia an ba sempre ser pessoas criativas. Tanba ne'e mak ha'u dehan, jornalista sira tenke hatene leituras, tenke hadomi leitura. I leitura katak por ler, por sentir, refletir e por manifestar através de escrever. Hakarak menulis, tenke hakerek. Tanba ne'e mak pemilihan kata, pemilihan kalimat importante. Ho nune'e duni ha'u énfaze katak ba mundu jornalizmu, mundu jornalista ida nian, língua importante. Língua importante. Tantu língua portugés, tantu língua tetun, língua rua ne'ebé mak sai hanesan língua ofisiál no nasionál, be eskritu iha ita-nia Konstituisaun, Jornalista ida iha mundu Timor nian tenke sente ser chamado atu aprende língua rua ne'e ho didi'ak. Tantu portugés, tantu tetun. La ho portugés, tetun la iha avansu, tetun labele dezenvolve. Iha mundu jornalizmu Timor nian, bahasa Indonézia ita bele uza, sin, para hariku, bahasa ka língua inglés ita bele uza, maibé ida be sai fundamentál atu halo ita-nia rikeza mundu jornalizmu nian kapás liu, é língua rua ne'e. Tetun sei hetan liután rikeza, sei hetan liután buat ida be naran pemerkayaan ninia verbu sira, ninia termu sira, mai husi língua portugeza. Ha'u la'ós tanba pró-portugés, não. Maibé ne'e de faktu, i faktu istóriku, faktu espirituál, faktu polítiku i faktu ekonomia. Entaun, ba jornalista sira amandu ka hadomi línguas importante. Para ninia maneira manifesta, ninia maneira verbaliza, ninia maneira hakerek, ho intelektus, ho konsiénsia, ho ninia kapasidade imajináriu kontempla ne'e, ho liafuan seluk ida tan, nia bele projeta ka halo projesaun ida ne'ebé mak fó tebes orientasaun ba vida de um povo, orientasaun ba vida de uma nação, de uma pátria. Ida-ne'e mak fitun ha'u dehan ne'e. Fitun ida be hatudu ba três reis magos ba Belém, é fitun intelektuál, é fitun da consciência, é fitun da comunicação sobre a verdadeira verdade da vida de um povo. Ne'e imi-nia responsabilidade. Tanba ne'e mak iha fali evanjellu ida tan, ne'ebé mak lidu iha loron Jesus simu batizmu, ne'ebé mak domingu ohin sei ruma ba misa karik, lidu fila fali ka dibaca kembali, ko'alia kona-ba São João Batista, hatudu ba Jesus katak nia maka Maromak nia Oan-Mane be mai moris iha mundu. Molok Jesus atu simu batizmu. Jornalista ida iha mundu jornalizmu nian, hakarak ka lakohi, sempre indika, sempre hatudu ba the truth of the truth. Kebenaran dari segala kebenaran. Nah, bazeia ba ita-nia fiar iha Kristu, kebenaran dari segala kebenaran adalah Jesus. A verdadeira verdade de vida como os católicos é próprio Jesus. Iha konteúdu komunikasaun mundu ida agora nakonu ho dimensaun diabólika nian. Hanesan mundu pornografia, mundu ne'ebé mak destroi ema ninia moralidade, ema ninia konsiénsia. Mundu filme sira, sinetron sira Indonézia nian, tantu husi Amérika Latina nian, ne'ebé mak bombardeia ema loron kalan 24 horas, atu distorta tiha ema ninia konsiénsia. Dezafiu boot ida ba jornalista sira atu reinterpreta fila fali realidade da vida de um povo. Tanba ne'e mak indikasaun ida João halo ba Jesus mak verdadeiru, o homem verdadeiro e Deus verdadeiro, Maromak nia Oan. Nia sente la soin atu fó batizmu ba Jesus. Dala barak jornalista tenke espiritualidade ida de umildade, de simplicidade e de generosidade e de honestidade. Katak jornalista sai de'it instrumentu da paz, de facto. Hanesan São Francisco de Assis haktuir iha ninia pensamentu espirituál sira. Jornalista ida sai instrumentu da paz. Jornalista ida sai fasilitadór da grasa. Jornalista ida sai kanál do amor. I jornalista ida, de facto, nia sai portadór da salvasaun. Tanba dezeju, preokupasaun jornalista ida-ne'e tenke sai hanesan mós preokupasaun Maromak Santíssima Trindade nian. Língua portugeza, qual é, o que é? Saida mak ne'e Maromak nia preokupasaun boot, ka ne'e Maromak nia prioridade iha Maromak nia ezisténsia hanesan Maromak. Maromak nia prioridade, Maromak nia preokupasaun boot liu iha Maromak nia ezisténsia hanesan Maromak mak ida-ne'e. Oinsá atu soi umanidade. Oinsá atu perdua umanidade. Oinsá atu salva umanidade. Oinsá maka atu halo umanidade ne'e, ema ne'e, moris sai ema liután. Ida-ne'e duni mak mundu jornalista nian tenke hatama an. Preokupasaun mundu jornalizmu nian é isso. Atu ema hetan moris hakmatek, hetan pás, hetan salvasaun. Realidade moris jornalizmu nian, ho ninia dezafiu tomak, lori ba ida-ne'ebá. Tanba ne'e mak rezumu husi Evanjellu rua, é três magos nian bá vizita Jesus moris iha Belém hanesan fitun ne'ebé mak hatudu dalan ba sira, ohin ha'u hakarak fahe ba imi, jornalista sira sai hanesan fitun husi orientál, fitun da justisa, da verdade, de honestidade, de orientasaun. I jornalista sira tenke sai hanesan João Batista ida ne'ebé mak mai uluk atu revela realidade, atu prepara realidade, atu prepara situasaun no kondisaun. Sé mak Jesus? Jornalista ida tenke matan fiar ne'ebé mak kro'at atu haree prezensa Jesus nian iha kada pesoa, liuliu pesoa pobres, pesoa ne'ebé mak izoladu, marjinalizadu. Liafuan Tetun nian, ema sira be hanesan terus-na'in, sira-ne'e mak tenke sai foku, konsentrasaun jornalista ida nian. Jornalista ida fó orientasaun ba ema. Wainhira GMTV selebra 5 anos ezisténsia GMTV nian, ha'u sadik uitoan jornalista GMTV, atu oinsá mak GMTV ne'e sai hanesan universidade aberta ida ba sosiedade Timor nian. De facto, jornalista sira iha imi-nia an, imi edukadores universidade aberta ne'e. Se jornalista ida fó informasaun sala, bom, nia rasik destroi sosiedade. Sai edukadores, sai ensinadores, sai dosente de um povo, de uma pátria, de uma nação. Tanba loroloron nia fó informasaun. Ora ho nune'e, ha'u taka ha'u-nia reflesaun badak ne'e ba imi hotu, ho liafuan tolu ka haat, husi dimensaun komunikasaun sosiál nian. Tantu rádiu, tantu por jornál i tantu por televizaun. Ita haree iha mundu komunikasaun, hanesan imi barak estuda hatene ona, iha mundu jornalizmu, nia tenke informa. Nia tenke informa. Fó informasaun. Konteúdu de informasaun ne'e hanesan ohin señór aprezenta tiha ona. Buat barak ko'alia kona-ba asuntu justisa, asuntu injustisa, asuntu verdade, toda essa história. I politikamente, jornalista barak sai mártir ba um povo, ba uma igreja. Tanba ne'e mak kuandu señór Francisco bolu ha'u, ha'u dehan sin, hanesan na'i-lulik, ha'u hakarak tebetebes. Hakarak bá ko'alia. Jornalista barak fó an ba mate. Por ezemplu, ita-nia rai Timor, iha 12 de novembro, embora ha'u la iha ne'e, maibé Marçal nia naran terkenal. I ha'u kontente nia iha monumentu iha semitériu, no ita lori fila fali nia insensu mai hako'ak iha ita-nia rate. Ezemplus di'ak ida. Jornalista da verdade, da justiça, da liberdade. Jornalista hakro'ak ema ninia konsiénsia. Marçal sai ezemplus di'ak ida. Ha'u husu atu Marçal sai tiha hanesan padroeiru ida ba jornalista timoroan nian sira. Ne'e hanesan ha'u-nia sujestaun. Santu boot ida, ne'ebé mak naran Kolbe, Maximiliano Maria Kolbe, santu boot husi Europa Orientál, Polándia, santu seluk tan. Maibé Maximiliano Maria Kolbe, nia funda rádiu, sai to'o mártir, ema oho nia, tanba ninia domin atu halo loos buat ne'ebé mak la loos iha moris sosiedade nian. I nia rasik mate, tanba nia domin ba profisionalizmu ne'e. Haklaken Jesus husi mundu jornalizmu. Agora, buat tolu, liafuan tolu haat atu dehan ba imi mak ne'e, fó informasaun. I nia konsekuénsia, i nia risku todan. Bele ba ema nia di'ak, bele ba ema nia aat. Bele sobu sosiedade ida, ou bele tau sosiedade hamutuk. Informasaun. I segundu pontu husi vida jornalizmu nian iha mundu komunikasaun, hakarak ka lakohi, nia fó buat ida be naran orientasaun, i nia mós aprezenta divertimentu. Divertimentu iha ne'e la'ós ida umanu nian de'it. Sin, iha mós divertimentu umanu. Por eskritu, opini sira, istória sira, reflesaun sira. Maibé mós iha divertimentu espirituál. Jornalista di'ak ida iha kapasidade atu enkaixa, atu integra orientasaun ida ne'ebé mak haraik atu divertimentu espirituál, no divertimentu intelektuál, no divertimentu ida bolu naran umanu nian ba sosiedade ida-ne'e moris, ba povu ida-ne'e moris. Entaun, orientasaun i divertimentu. Divertimentu orientadu. Se ha'u lee kisah oan ida, istória oan ida ke kapás ba ha'u umanamente sente-me satisfeitu. Por causa de um bom jornalista escreve, manifesta ninia ideia kona-ba kisah nyata ou istória fiksi ruma ne'ebé mak nia halo. I kuandu ha'u sente satisfeitu umanamente, hakarak ka lakohi, ha'u-nia espiritualmente mós sente tokadu, sente inspiradu no motivadu. Entaun, fó informasaun, fó orientasaun, no fó buat ida be divertimentu importante. Maibé ikusliu, rua seluk tan, jornalista ida hakarak ka lakohi, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, sai dosente, sai ensinadores, nia tenke ensina, katak nia eduka. Iha mundu komunikasaun sosiál, se la iha dimensaun edukativa, entaun, katak mundu edukasaun, mundu komunikasaun ne'e, mundu jornalizmu ne'e la funsiona tuir ninia regulamentu, ou tuir nia ezisténsia, ou tuir nia profisionalizmu. Jornalista ida la iha kapasidade atu eduka nia an, atu eduka ninia sosiedade, entaun nia tenke kestiona ninia profisionalizmu hanesan jornalista ne'e. Ne'e atu dehan katak jornalista ida tenke iha fiar. I jornalista ida ba dala uluk, nia tenke hatene harohan. Katak nia presiza motivasaun, nia presiza inspirasaun. I fonte motivasaun, fonte inspirasaun, fonte ideias nian mak sé? Própriu Espíritu Santu. Ne'ebé ezisténsia jornalista nian iha mundu komunikasaun sosiál aprezenta no reprezenta ezisténsia Espíritu Santu rasik iha istória da salvação da humanidade. Tanba ne'e mak ha'u hakarak mai dehan ba imi, imi sira-ne'e hanaru prezensa no ezisténsia Santíssima Trindade ida be pesoa, ida terseira pesoa ne'e, naran Espíritu Santu. Tanba ne'e um bom jornalista, uma boa jornalista, sempre kontaktu ho Espíritu Santu. Nia tenke husu atu Espíritu Santu iluminar, motivar, inspirar, orientar nia an uluk, atu nia iha ideias, atu nia iha pensamentu, atu nia iha imajinasaun, atu nia iha kapasidade kontempla, atu nia iha abertura interiór atu projeta. Ida-ne'e mak edukasaun ba jornalista ida nia an, no nia loke an atu nia eduka povu ida, e sai nafatin a challenge, dezafiu. Maibé se jornalista ne'e fiar iha Maromak, entaun nia iha duni kapasidade atu tama ba ha'u-nia pontu ikus. Ida primeiru ne'e mak ohin ha'u dehan fó informasaun, ida segundu orientasaun, ida ne'ebé mak hada'et ho divertimentu, i terseiru, nia fó hanesan edukasaun, informasaun, orientasaun, edukasaun, i ikusliu, papél importante jornalista sira-nian iha mundu komunikasaun sosiál nian é própriu asuntu transformasaun. Kuandu jornalista ida la transforma, iha prontu. Katak jornalista, deskulpa, ha'u uza uitoan palavra todan, jornalista mau-ki'uk ida, bi-ki'uk ida. Katak la iha atividade, katak la iha kriatividade, katak la iha produsaun. Jornalista ida nia tenke ativa iha dimensoens hotu-hotu ninia moris nian. Jornalista ida nia tenke kriativa hela de'it. Tanba ne'e mak ha'u akresenta, ha'u énfaze iha mundu leitura, mundu reflesaun, no mundu eskrita nian. Nia tenke iha gostu de ler, gostu atu hakarak hela de'it nia intelektualidade. Ho nune'e, buat haat be ha'u dehan, informasaun, orientasaun ne'ebé mak diverte espiritualmente, intelektualmente, umanamente, edukar sempre uma sociedade, um povo, uma pátria, i ho finalidade ida, komu ke jornalista sira hamutuk, transformar uma sociedade, um povo e ainda mais uma igreja. Ita mós sai hanesan, como se, ensinadores, hanorin-na'in, hanesan profesores universidade aberta iha mundu komunikasaun sosiál, hanesan jornalista, ida-ne'e mak ita hakarak atu aplika. Sai nafatin uma nova estrela atu ilumina konsiénsia de uma nova sociedade. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, boas festas e bom ano. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigada ba Reverendísimu Amu Venâncio, ne'ebé hato'o ona reflesaun ba ita hotu iha lorokraik kmanek ida-ne'e. Di'ak, antes ita atu ba rona liafuan mensajen ruma husi Sua Exelénsia, uluk nanain ha'u sei hakarak konvida kolega jornalista Trota Havana atu mai oin atu hato'o nia poezia. Tempu tomak ha'u entrega. Haruka nia introdús rasik ba, tanba sá mak Trota Havana, entaun halo favór nia mai introdús. Troka tiha ona, Ferdi Sambo. Namlele ho kalohan semo iha anin. Ba ne'ebé testu hirak ne'e ó lori atu hasemo ka halekar Base loos ou tatoli. Hameno ka habosok. Haroman ka hametan. Iha hakarak interese lubun nia leet. Betula dikur ba malu ho hanoin be sanak-sanak. Ó hakerek duni testu ne'e, ho la sadere ba hakarak interese ida nian, lian husi fuan. Liafuan, fuan nia lian, liafoun. Ba saida, ba sé, atu oinsá, ánggulu ida be ó hili, no anin ida ne'ebé ó atu hasemo tuir ba. Hotu-hotu hakru'uk tuir kadunan leten nia tenik, idealizmu iha fatin mamuk. Balun husu ó sai hanesan sira. Balun husu ó halis ba sira. Balun fali dada dunik ó ba ne'ebá. Ó hatene tuir ho loloos. La iha hakarak interese ida husik leet de'it ó atu ó bele hela metin. Iha natureza be matan matak malirin nian, la iha forsa ida atu husik leet de'it ó. Bainhira fatin ó kria ba hanesan hotu. Metin no toos hanesan sá ó hamriik? Iha fuan mutin nia tutun meik. Basá ó la'ós la'o rai baibain, maske la'ós liurai. Basá ó la'ós la'o rai baibain, maske la'ós liurai. Be hakotu ba rai-klaran. Hean fiar hakur idealizmu. Ho fuan mean be ki'ik hamriik iha kanek be hafutar ho fitar. Lori ó moris ba iha perigu, risku, nakukun no mate nia laran. Atu ema seluk labele hetan hotar no babeut hetan lia-loos. Loos ka lae, bainhira ó husu no ezije? Dudu ó tenke metin hanesan ho estátua, hamriik no luta ba lia-loos. Sai lia-na'in husi ema ruain, maske moris ó lori ba perigu laran, ho futuru ne'ebé malahu falun metin. Rai-klaran ne'e sente hanesan ó-nian de'it. Ida-ne'e de'it, seluk lae. Tanba sira seluk iha hakarak interese be la'ós ó-nian. Ó husik buat hotu. Sai ukun-na'in ba ó-nia kakutak rasik. Ho estatutu oioin be mai saren lia, venenu mós sira dehan midar. Nakonu ho tolok no hirus barak. Ki'ik sira haboot, boot sira hamate. Ho sira-nia hakarak, interese, tan sira osan nia na'in, tan sira iha ukun podér. Lalika taridun no sudur wa'in ho lala'ok ne'e. Ne'ebé tuir loloos iha nia dalan rasik. Ne'ebé tuir loloos ó labele hafraku. Ne'ebé tuir loloos ó labele hamout. Ho ai-knanoik kona-ba uma matan lusu ne'ebé loloos lisu. Be monu ida-idak tan monok sei hamonu iha nia tempu. La'ós de'it iha lenda maibé horik nanis. Iha tempu nia duiraan be haluha an mós. Iha dijitalizasaun no globalizasaun nia babeur. Sé mak bele hapara? Rai-klaran sei luan, kalohan sei aas, ho fulan ruin hasasin fitun kalan. Sei bele soru ó-nia fiar an no nia aas wa'in. sai fatuk inan ida, natoon ida de'it ba konstrusaun nasaun no povu ida-ne'e nian. Maske sente hanesan obrigasaun. Tan husi loron ba loron, hetok malahuk ho nakukun hadau neineik. Ne'ebé halo ema ruin tuur ho muron hateke de'it, la iha esperansa. Tan sira-nia esperansa tara ona iha ó-nia lapizeira tutun. Iha ó lapizeira tutun, iha ó surat-tahan, iha ó liman, iha ó ibun, matan no tilun. Rai no povu ne'e hedi sira-nia esperansa. Maske esperansa ne'e hahú mihis. Maske esperansa ne'e hahú malahuk. Maske esperansa ne'e hahú mout neineik. Maibé iha ó-nia lapizeira nia tutun meik, rai no povu ne'e tara sira-nia fiar atu loron ida bele hamnasa midar hikas. Tan la iha ona ema ida iha rai fohon ida-ne'e hamriik iha kotuk. Nafatin sai lian ba lian-laek sira. Nafatin hakilar hanesan rai-lakan tarutu. Hakilar to'o tilun fulun sira namtati. Hadiuk hadelek arrogánsia no ganánsia. Harahun Hipókrates sira. Nafatin sai lian ba lian-laek sira. La'ós sai lian ba osan-na'in no ukun-na'in sira de'it. Tan ó nu'udar lian husi lian-laek sira-nia lian. Sai nafatin lian ba lian-laek sira. Funan buras matak malirin horik ho ita. Obrigada ba jornalista Trota Havana. Se ema ruma hakarak dehan atu be mendalami liu nia poezia karik, orsida bele hakbesik ba nia, bele husu hela dehan fó kópia ida ka hasai foto ka ne'e ka, tanba ha'u mós ohin ladún be rona loos demais. Ha'u sente dehan kroat loos karik. Di'ak, tempu tuirmai, ho respeita, ha'u hakarak konvida Sua Exelénsia, Ministru Asuntus Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Señór Francisco Martins Jerónimo, atu hato'o breves palavras. Tempu tomak ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé fó mai ha'u. Dala uluk, continuação de boas festas Natál nian, no mós boas entradas e bom ano ba ita hotu. Ha'u hein katak ho 2023, susesu ba ita hotu, i nakonu ho prosperidade. Reverendu Amu Venâncio, Prezidente Tatoli, diretór sira, komisáriu KI sira, ne'e, diretór DG KI ninian, hotu-hotu ne'ebé mak marka prezensa ne'e, ha'u la temi ida por ida, ba ita-boot sira hotu, ha'u hakru'uk no respeita ba ita-boot sira hotu. Boa tarde ba ita-boot sira hotu. Interesante tebes, ohin ita hamutuk hafatin ida-ne'e. Ita agradese ba Na'i Maromak, bele fó tan ba ita vida, iis mai ita atu bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Hodi haksolok i reflesaun, rona reflesaun husi Amu Venâncio nian ne'ebé importante tebes ba ita hotu. La'ós ba ha'u de'it, maibé ba ita hotu-hotu, jornalista sira, no mós ha'u. Ne'ebé fó hanoin ba ita, saida mak ita atu halo nu'udar ita-nia responsabilidade iha mundu jornalizmu. Ha'u atu hatete de'it hanesan ne'e katak, ohin ita hamutuk iha ne'e hanesan prezidente ou hanesan komisáriu OT hatete katak, nia hakarak ne'e fulan haat-haat ita hasoru malu atu halo buat ruma. Hakarak ne'e hanesan ne'e. Ha'u hein realidade ne'e husi ita-boot sira hotu, para ita bele hahú daudaun ona, atu nune'e bele iha komunikasaun ba malu, bele hametin liután ita-nia amizade entre ida ho ida, nune'e mós bele hametin liu ita-nia fraternidade, liuliu iha servisu hamutuk ne'ebé mak ita presiza atu fó liman ba malu, iha área oioin hodi dezenvolve rai ida-ne'e liuhusi mundu jornalizmu. Mundu jornalizmu ohin loron ha'u hanoin la'ós ona hanesan mundu iha tempu sira liubá. Maibé mundu jornalizmu ohin loron ita tama ona iha mundu dijitál, ne'ebé mak ema hotu-hotu hakarak hala'o atividade jornalizmu nian, la'ós de'it ona ba iha sai jornalista ba iha televizaun, sai jornalista ba iha média imprensa sira, maibé sira mós hakarak halo rasik sira-nia média online ne'ebé mosu barbarak, ne'ebé maka hotu-hotu hakarak espresa ida-idak ninia an, liuhusi hakerek, liuhusi fó opiniaun, liuhusi hakarak atu diverte ita-nia komunidade ho sira-nia inisiativa rasik, no ho sira-nia kriatividade ne'ebé maka iha. Ha'u hanoin, hanesan ohin señór Ote dehan, katak iha Timor Post iha tempu ne'ebá lubuk boot ida, maibé ikus mai husik saida daudaun, bá harii fali média seluk ne'ebé maka la'ós atu halo kompetisaun, maibé atu kontribui ba dezenvolvimentu média iha rai ida-ne'e. Ita hotu-hotu hatene katak, ha'u hanoin hotu-hotu ita la presiza ko'alia beibeik kona-ba média, kona-ba média, de liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, no mós direitu de informasaun, hanesan iha konsagra iha ita-nia Konstituisaun. Saida mak ohin reflesaun ne'ebé ami ohin ko'alia, liuliu konkluzaun, média ou jornalista, jornalista ida tenke fó informasaun ne'ebé maka loos ba ita-nia komunidade. Jornalista ida tenke hakerek buat ne'ebé diverte ita-nia komunidade. Jornalista ida tenke eduka ita-nia komunidade sira. Ne'e reflesaun ida kle'an tebes ba ita hotu. Ne'e tanba saida, ne'e ikus liu saida, responsabilidade. Ita tenke fó informasaun ne'ebé loos, ita tenke halo divertimentu, hakerek divertimentu iha ne'ebá para atu bele ema mós bele lee, ema dehan, jornál ita lee, ita lee jornál ita kontente, tanba iha liafuan ne'ebé di'ak ba ita. Diverte ita, halo ita mós bele hakmatek. No mós eduka, hanorin ema atu tau ninia hanoin loloos, saida mak loos, no saida mak sala, la loos. Entaun, ha'u hanoin la presiza ha'u ko'alia naruk tan, ha'u hakarak atu habadak de'it ona ha'u-nia komentáriu, ha'u-nia mensajen, ha'u husu ba ita hotu, jornalista sira, ita hotu-hotu. Primeiru, mak ne'e, mai iha tinan 2023, se iha 2022 buat ruma seidauk loos, iha 2023 ita halo loos. Se iha 2022 buat ruma seidauk di'ak, iha 2023 ita halo di'ak. Se iha 2022 maka ita seidauk book buat ruma, 2023 tenke book. Tanba saida, atu dehan tan ba ita-boot sira tanba tinan 2023, tinan ne'e krusiál tebetebes, tanba tinan polítiku. Ne'e labele haluha. Ha'u husu ba ita hotu. Lalika haliis bá haliis mai, jornalista labele haliis bá haliis mai, atu transmite interese ida-idak ninian, maibé tau ita-boot sira-nia knaar hanesan ema profisionál, ne'ebé maka presiza adapta hotu. Atu tau buat ne'e loloos, tanba saida. Hanesan ohin amu dehan, komunidade presiza lia ne'ebé mak loos. Atu nune'e halo sira hakmatek, atu nune'e sira mós bele kontribui ba pás no estabilidade. Presiza jornalista atu kontribui iha ne'e. Tinan ne'e, tinan ne'e ke krusiál, ita hotu-hotu, ne'ebé ha'u husu ba ita mak. Lalika, ha'u dehan negativu ne'e ha'u lakohi hanoin ida, mas ha'u hanoin mak pozitivu de'it katak mai ita tau ita-nia hanoin hamutuk, ita-nia kriatividade hamutuk, ita hakarak hamosu pás no estabilidade iha prosesu polítiku ida ne'ebé maka iha la'o-la'o ne'e to'o ninia rezultadu ikus iha fulan sira tuirmai. Ida-ne'e mak ha'u hakarak, i ha'u tau hela ida-ne'e ba ita hotu, atu hanoin para lalika ita haliis ba sorin, haliis ba sorin, haliis ba sorin, maibé ita la'o iha klaran atu kontrola, atu fó buat ne'ebé loos. Mak ne'e de'it, obrigadu barak ba ita hotu, ha'u hein katak ita sira ne'ebé mak iha ne'e bele sente hakmatek, i ita hein katak tinan polítiku ne'e, tinan ida ne'ebé nakonu ho pás. Obrigadu. Obrigada ba Exelénsia Ministru ne'ebé hato'o ona mensajen. Dala ida tan ami hotu ne'ebé iha fatin ida-ne'e hakarak agradese ba Sua Exelénsia Ministru Asuntus Parlamentár no Komunikasaun Sosiál ne'ebé fó apoiu ona hodi bele realiza sorumutu ida-ne'e iha lokraik ida-ne'e, apoiu tomak ne'ebé Exelénsia fó. Ami hotu agradese ba apoiu refere. Hein katak apoiu la'ós de'it ba lokraik ida-ne'e, maibé ba oin mós, sei nafatin, apoiu nafatin jornalista sira no mós ami eis sira, atu bele hamutuk nafatin, labele soe malu. Di'ak, tempu tuirmai, ita atu bá han hamutuk, ha'u sei dala ida tan husu Amu Venâncio atu halo orasaun, nune'e, wainhira, depois de orasaun, ita hotu hakat ba meza atu han hamutuk. Ha'u halimar uitoan, ha'u gosta sai padre iha Timor ne'e. Amu mak reza uluk, amu mak han uluk, amu buat hotu-hotu, amu mak uluk-uluk hela de'it. Hanesan fali imi seluk ne'e la hatene reza ida. Bom, ha'u halimar uitoan. Hodi Padre, do Filho, do Espírito Santo, sira naran. Amen. Na'i Aman Maromak, ami agradese ba inisiativa, kriatividade jornalista sira timoroan nian, ne'ebé mak halibur malu hamutuk, atu eduka malu, atu inspira malu, atu servisu hamutuk ho espíritu de uniaun, servisu hamutuk atu preokupasaun ida hanesan, atu hadi'a di'ak liután moris ami-nia sosiedade, ami-nia povu nian. Haraik bensaun ba sira hotu no ami hotu, i liuliu iha momentu ida-ne'e ami husu Ita haraik bensaun ba hahán sira ne'ebé mak ami atu konsumu hamutuk, hodi hana'i hahir Ita-Boot nia naran ami-nia moris tomak, hodi buka nafatin salvasaun ba ami-nia klamar. Ami harohan ne'e hodi Na'i Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Na'i Maromak nia bensaun tun ba ita hotu, ba ai-han ba ita atu konsumu, no sira ne'ebé mak prepara, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Bom apetite. Obrigada, Amu. Bom apetite ba ita hotu. Konvida Exelénsia Reverendu Amu, señór no señora sira hotu, karu jornalista sira, no mós eis-jornalista sira, halo favór, bele bá iha meza. Amen, amen. Kolega jornalista sira balun iha ne'e hakarak atu espresa, hakarak atu hatudu buat ruma karik, halo favór livremente. Hakarak kanta ka poezia ka dansa ka, halo favór.